Un soir que le prince du pays donnait un bal, Cendrillon envia ses sœurs et sa belle-mère qui y assistaient. Comme j'aurais aimé y aller, se dit-elle, désespérée. Cendrillon dansa beaucoup avec le prince, mais quand minuit commença à sonner, elle s'enfuit précipitamment. Excusez-moi, dit-elle au prince en azurie, en le quittant en plein milieu d'une danse, je suis attendue. En dévalant les escaliers, elle perdit une de ses chaussures, mais ne se tarda pas à la ramasser. Mais le prince, qui s'était lancé à la poursuite de Cendrillon, avait pu ramasser la chaussure, et il décida de retrouver la jeune fille dès le lendemain, car il voulait l'épouser. Le chambellan se raidit dans tous les logis où se trouvaient les jeunes filles ayant assisté au bal. Enfin, la chaussure n'allait à personne.
suis ta marraine, et je suis fée, dit la créature. Vois ce que je fais d'une citrouille, d'un rat et de quatre souris. Un coup de baguette, et un carrosse attelé de quatre chevaux, guidé par un cocher, se montra. La fée sourit, et d'un autre coup de baguette, revêtit Cendrillon d'une robe et de bijoux splendides. Lorsque Cendrillon arriva au château, le prince n'eut lieu que pour elle. Thank you.
lui demanda aussitôt de devenir sa femme. Très volontiers, répondit Cendrillon. Vous êtes tout à fait l'homme dont je rêvais, et mon rêve devint.